Ni hnihnak damten kan tho kho zinglei cawnnak zongah ṭha bikin ṭha taktak in cawnpiaknak kan ngai kho i Pathian cung zongah kaa lawm. A rak chuakmi nu le pa hawikom vialte, unau vialte nan cungah tampi kaa lawm ti bia hmaisa vun chim ta ka duh. Kan cauk kan ca nihin hi cahmai 38 nak in makha dal thumnak si, dal thum timi te kha rak tlau sual i cahmai 38 nak khan si lai. Nihin cu dal thumnak kan vun thok hna lai. Cahmai 38 nak, sual sal in Pathian mithiang ah timi, From Slaves to Saints timi in khan kan vun thok hna lai. I tunai kan pastor pa nih vun chim cang bantuk khan biahalnak he tampi nan ngei lai te ka ruah. Kai he bia ka chim ah ka speed tha ngai tawn i keimah zong hi a nuar tuk mi ngeih ka har tuk i a ka vun rang tuk sual lengmang i vun ka ngaithiam u law ka vun i ralring deuh lai i cun bia ka chim tik biahalnak tampi chuak seh ti kha ka vun duh. Cu nan biahalnak vialte cu kan leh dih hna lai tinak cu si bak lo. Tuzan zong ah hin bia hi tampi hal ko ti hi ka duh ngaingai. Bible conference a si, bia hi tampi hal khawh i zuam hna usih. Lungthiang ten chim ko ahcun keimah zong hi Bible sianginn a ka phanhtertu hi biahalnak bak si ko. Bible chungah biahalnak tam tuk ka ngeih ruangah hin le Khrihfa kan zumhnak biahalnak tam tuk ka rak ngeih ve ruangah hin a donghnak ahcun Bible sianginn ka phan ve. Tangruk ka kai in hin biahalnak tam tuk ka rak ngei ve cang i cu biahalnak cu ka phisin dih tuah lai tiah Bible siang ka rak kai i pakhat hmanh ka phisin kho lo tu tiang. I cucaah cun biahal hi a sualnak cu bak lo. Pathian nih hin a kan auh dan hi phunphun in um cio i biahalnak nan ngeihmi zong kha zalong ten biahalnak box chungah khan rak chia ko law cun direct zong in hal khawh si, hmailei zong ah hal khawh si. Biahalnak cheukhat khi cu Laimi Khrihfabu hi tampi cu kei cu ka phan lo nain Kawlram zong ah siseh, sianginn zong ah Pathian zaangfahnak in kum zeimawzat chung ka um tikah ka chan atu tiang ka chan a cheu tluk deng hi sianginn ah ka um cu mu. Cun a cheu tluk nawn hi ngakṭah sian ah kum 14, Bible sian ah kum 15 si. Laimi biahalnak tampi hi tampi cu midang ca deuh a bia halmi kan si ti, zeiti kan leh hna zong khan an pom hlei mi khi si lo. Zeitin dah ruah ve hnga tiah an kan hal tawn mi si khan leh zong hi tha a tho tawn lo. Zeitin dah ruah ve hnga ti khi si an chimmi kha zeitluk Bible ning a si ko le hmaan ko zong ah khan zei ruang a dik kan pom ciami kha kan thlen hlei ding kha si lo tikah khan vun har ngai nain zei si hmanh ah kan i halmi le kan i lehmi nih khin thil tampi a kan cin kentermi um ve. Hal khawh a si ko ti kha vun chim ka duh. Cawnnak chung balte kei hi bia halnak ka ong tuk lo. Bible siang, oh, sorry, Bible conference i kan cawnpiak Laitlang lei ka ngakchiat ten kan vei tawn hin Bible conference i zarh khat te hna rak tuah si. Sunglawi taktak Bible conference voi thum hrawng kai mi cu ni uah ning hi kan pale hi a ruang kan mak tuk cang ti ni ruah ni theih ko la ka zong. Ma cu cu zarh khat chung pupi bak kha cawnpiak si. Tu tan cawnpiaknak ka chuahpi mi zong hi zarh tampi cawn khawh ding mi kha rianrang nawn in hmakhat ah nan thluak kha vun rang deuh seh tiah nan hna zong vun rang seh law nan fian deuh lomi kha cauk chung zong khan duhsah ten vun rel i vun ruah i hmailei ah ka hin keimah ka sia te cia lawng te ka hin ka pa van van pa zong siseh, ka hin kan sia te vialte hi vei ah a fit mi lawng te an si, a thiam mi lawng te, Bible lei zongah dangdang lei zongah thiam mi lawng te an si ca hin bawmh hal khawh le fian deuh lomi zong anmah sin zongah hmailei hal khawh ding kha ka vun duh deuh mi si. Zei si hmanh ah kan sawh slide hi media lei nih khan kan fale nih khan zaangfahnak ten dal thumnak zawn khan nan vun ka kah piak ta kho hnga ma? Ka zong cun ngah kho nan. Nihin cu sual sal in Pathian mithiang ah timi tlangtar nganpi tangah kan vun chim hna lai i cucu From Slaves to Saints tiah aa dawhnak in Mirang cun kan ti hnga. Okay. A muru cu zeidah si tiah cun kan chim duhmi taktak cu Khamhnak Paul nih a kan cawnpiaknak ah hin Pathian nih a kan serpiakmi khamh kan sinak khamhnak nih hin kan sinak hrimhrim hi a thlen timi hi ka vun chim duhmi cu si. Kan sining hrimhrim hi a thlen i cu kan sinak a thar new identity nih cun kan nunning hi a remh. Cucu Khrihfa pawl cawnpiaknak ah a biapi taktakmi a si. Kan sining a si lomi in kan tuahmi pawl khi cu kan sining si lomi si fom cu. Tahchunhnak ka chim hmenh lai. Thailand ram ri i Karen pawl ralzam mi ca khin Min Aung Hlaing cozah nih ting 50 ralzam bawmhnak ah a hlut hna ti usih. Mu ṭha tuk cu mu ting kha. Cun ka siapa nih hin Khrihfa ṭha taktak keimah ka mentor zong si ka siapa nih hin ting 50 hlut ve hna. Ṭha va ve. Pathian mit ah ho khi dah ho pekmi dah ting 50 cio cio mu ho pekmi dah a hmaan deuh hnga kan ruah hau cu. Kan sinak a si lomi in kan sining a si lomi in kan tuahmi thil hi a taktak ahcun thil ṭha kan ti ko zong ah khin a rak si lo. Minung cu zar tukmi kan si. Khrihfa nunnak hi kan tuahmi vialte hi kan sinak in kan tuahmi a si khi hau. Jesuh Khrih chung i sining thar kan ngeihmi in a chuakmi an si hau timi hi biapi tuk. Ima cucu kan chim dingmi ah hin a muru pakhat a si. Kan sinak tu nih hin what we become in Christ ti Khrih chungah kan va simi tu nih khin kan nunnak zeidang vialte khi cucu a va thlen a va remh dingmi khi si. Cucaah cun nihin ah hin pakhatnak ah khamhnak co timi kong hi kan vun chim hna lai i khamhnak co kan timi, khamhnak ka co kan timi chungah hin Paul cawnpiaknak hin zei pawl dah aa tel timi kha thil tampi chungah biapi ngai tiah ka ruahmi kha cucu vun zoh in kan vun i ruahṭi hna lai. Khamhnak co kan timi ah hin ka salai hi si deuh a si ko te. Okay. Khamhnak co kan timi ah hin pakhatnak ah ate hin nan vun hmuh bantuk hin sinak thlen tanai ka timi mithur in ti mithur hnawm in mithianghlim ah kan i cannak kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Khamhnak kan co kan ti tikah hin mithur in mithiang ah kan i cang. Phundang kan chim si ahcun Satan fa in khuachia fa in Pathian fa kan i thleng tinak kha cucu pakhatnak ah chimmi si. Pahnihnak ah Pathian fa in oh Satan fa in Pathian fa kan i thlen bantukin hin kan umnak hmun hrimhrim hi aa ṭhial timi hi Paul cawnpiaknak chung kan hmuh khawh. Khuachia pennak Satan pennak in Pathian pennak Fapa Jesuh Khrih pennak chungah kan i ṭhial cang timi hi Paul nih cucu kan fian khawhnak dingah kan chimmi si. Cun kan uktu hrimhrim zong kha kan bawi hrimhrim kha aa thleng timi zong hi Paul nih a chimnak kan hmuh. Cucu kan uktu cu zei in zei Satan kha a kan uktu rak si, sualnak kha a rak kan uktu a si, atu cu a kan uktu ah Khrih si cang ti kha Paul nih a chim. Cun cucaah kan i tinhmi hrimhrim kha aa rak thleng cang. Kan i tinhmi Paul nih chimmi ah hin mah le mah biapi tuk i i chiahnak si lo mei, self centeredness. Zumtu kan nunnak zong hi zoh hmanh u, minung paohpaoh hi mah zawn aa ruatmi lawng te kan si cu. Mah ca lawng te a nungmi keimah keimah timi lawng te kan si dih. US hrimhrim mino pawl hrim hi cu lungrawk an si. Keimah keimah te lawng te si, an duh ning si lo cun zeihmanh an huam lo hi kan fale cio kan hmuh ko hna hi. Cun mah i biapitternak in khan Khrih biapitternak ah khan cucu kan i tinhmi kha aa thleng ti hi Paul nih a kan cawnpiak. Cun kan nunning hrimhrim kha aa thleng cang. Thurhnawmnak chung i aa nuammi kha tu cu thianhlimnak chungah aa nuammi sinak ah khan cucu kan nunning hrimhrim kha aa thleng ti kha Paul nih a kan cawnpiak i cu panga cu duhsah deuh tein rang tuk lo tein kal khawh ka vun i zuam lai i duhsah tein Bible zong a herh ahcun kan vun rel ṭi hna lai. Galati dal hnih cang 19 binak ah khan khakha ka ca chungah khan cang 20 tinak zong aa ti lai ma khakha Lai i Bible dal le cang an pek ning kha tlawmpal aa lawh lonak tete ruangah khan a si. Kan theih bantukin knowledge ca Bible dal kan timi hi kumzabu 13 hnu lawngah an vun kan bunh piakmi si mu. Dal he Paul te hna nih cakuat an ṭial tik ah khin dal khatnak cu zat ti an bunh lo cu pakhat hmanh cakuat cu cakuat si ko cu. Ca nungak ca kua bal mi nih dal le cang an ṭhen bal ma? Ṭhen bal lo si lo ma? Dal, dal le cang kha um cia mi si lo Bible kan rel tikah khan rel foinak dingah dal kha an rak bet i kum zabu 16nak hnu hrawng ah hin cang zong hi vei ah i bet ve seh an ti i a cang zong hi an vun kan bet piak mi ca khan zeimaw Bible version cheukhat cheukhat te kha bantuk tete kha dang tawn i Galati dal hnih kan Lai Bible thiang ah cun cang 19 binak a um mi cucu zeitin dah ti tiah cun Khrih he vailam ah tahchihnak kong a chim. Crucified with Christ mu. Kei cu Khrih he vailam ah vailam ah khan thah ka si cang. Ka mit hi ṭha lo tuk i khi tluk ngan mi khi hmuh ka harh cu. Khrih he vailam ah tahchih ka si cang i ka zawn hin a zei bantuk biafang dah hman kan ti si ahcun Sunestoromai timi Greek biafang a hman i cucu zei dah si tiah cun a biapi tukmi hi Bible Bible hrilhfiah a cawngmi hna Bible anmah an rak ṭialnak biahram zoh in hrilhfiahnak ahcun hi bantuk zei bantuk tense dah Paul nih hin a hman, hi bantuk tense, present tense a hman tikah zei bantuk sullam dah ngeih khawh, past tense a hman tikah zei bantuk sullam dah a ngeih, zei bantuk tense te hna kha zoh a biapit tuk ca khan Bible conference caah a tense te kha ka hin vun zoh a hau ti ka ruah i cucu sunestoromai timi hi zei dah si ti ahcun present perfect tense a hman i cucu ca lei a cawng lomi zong nih khan kan vun kan ngaithiam u law a fian khawhnak bikin vun chim ka vun i zuam lai i present perfect tense kan timi cu zei dah si ti ahcun present timi cu atu si lo mei, perfect timi cu a tling cang atu ah si lo mei. Present perfect tense a hman tikah hin Greek pawl nih Greek Mirang ahcun present perfect is cun atu a dih cang. I have seen this movie na ti ahcun hi cu ka zoh cangmi si na tinak kha si ko. Greek tense present a hman tik paoh ah hin kan philh lo dingmi cu continuous a si chih zungzal timi, atu ah a tling cang nain a si peng rih, aa peh peng rih timi kha chim duhnak a si caah hin mihi Greek biafang hi a sullam ning ten kan leh si ahcun zei khi dah si ti ahcun kan lungfian khawhnak dingah Khrih he vailam tah ah tah chih ka si cang si lo mei. Atu ah kei cu Khrih he vailam ah tah chih ka si cang i cuticun tah chih ka si lan ko lai tinak khi si. Mirang in kan chim si ahcun I have been and continue to be crucified with Christ tinak khi si. Khrih he vailam ah tah chih ka si cang i a dih cang timi phun khi si lo in vailam ah tah chih ka si cang i cuticun tah chih ka si zungzal ko lai ka nun chung hi tinak khi cucu Paul nih mah vap hi timh ciammam ten a hmanmi a si ti hi pakhatnak ah kan hmuh khawhmi si. A luancia Khrih thihnak nih hin nihin nunnak pehzul in sersiamnak kong Paul nih hin a chim lengmang nak ah ka biahram i ka rak chimmi kha a luancia sawsawh kong a si lo i nihin kan nunnak ah aa peh lengmangmi a si timi kha ka hin ka vun langhter duhmi si. Cucaah Khrih he thih ṭi tiah Galati dal hnih cang 19 binak i Paul nih Khrih he thih ṭi a timi dying with Christ nih hin a chim duh taktakmi cu zeidah si tiah cun a luancia Khrih he kan thi ṭi ti cu sawsawh si loin what it means to live today tinak khi si cu. Nihin ah zeitin dah kan nun awk a si? Vailam tahnak ah nifatin in a thi ding lengmang Khrih he vailam tahnak ah a thi lengmang dingmi kan si ti hi Paul nih ka hin a kan cawnpiakmi a si tikah hin a ṭha taktakmi le a thuk ngaingaimi bia a si ti hi ka hin vun langhter ka duh. Cu ruangah Paul nih zeitindah ti tiah cun atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si a ti. Atu i ka nunning hi ka ca i nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si. The life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me a ti. Nihin ni Khrihfabu issue le ṭhitṭhuainak le dangdang le lungput le ziaza kong kan cawn lengmang mi a ṭha tuk lengluang mi zong khi a taktak kan ti siah cun Khrih he vailam tahnak ah kan thih ṭi lengmang lo a si ahcun khi tluk thil ṭha kan theihmi zong khi a kan sersiamtu si hlei lai lo ti hi ralṭha ten chim ka duh. A fiang bikmi bia sawhsawh in kan chim si ahcun Pathian dawtnak kan theih taktak hmasa lo a si ahcun aa remh hlei lai lo. Zei bantuk idea ṭha zong kan ngeih zongah Khrih he vailam tahnak ah kan i thah lengmang lo a si ahcun zei bantuk idea ṭha kan ngeih zong kan kalpi kho taktak lai lo ti hi Paul cawnpiaknak cu si. Ca cun kan cawnpiaknak kha fonh pehtonh thiam kan i zuam lai. Paul nih pahnihnak ah biapi ngaimi Korin cakuat pahnihnak dal nga cang hlei sarihnak ah kan chim zungzalmi mihi tlangtar hin mino camp zongah ka vun chim pah Texas lei ahcun vei zong a si Kansas zong a nai. Sertharmi sinak timi hi a biapi taktak i Paul nih cucaah mi zeihmanh hi Khrih ah Khrih chungah a um ahcun sertharmi a si cang a ti. If anyone is in Christ, he is a new creation ti. Mi zeihmanh mu a zei bantuk si zongah hohmanh aa tel lo a mi zeihmanh zei bantuk minung na si zongah na niam ah na san ah naa dawh ah dawh lo ah na chiat ah na ṭhat ah zei bantuk a ho paoh na no ah na tar ah Khrih chungah um siah cun sertharmi a si cang tinak si cu new creation tanai kan chimmi kha Khrih he kan i ton tikah hin Khrih he kan i pehtlaih tikah hin kan sining khi aa thleng ka timi kha si cu kan sinak kha old identity kha new identity aa thleng cang i sertharmi kan si cang. Khamhnak hi phungning in phungning tein na luat cang timi thanhnak tiang men lawng si loin kan sinak maru thlennak a si ti hi ka chim duhmi si. It's not just a legal transaction. It is a transformation of our core identity tiah mirang cun kan ti. Paul nun thlennak kha Ka khin vun zoh hna usih law Paul nun thlennak hi zoh u law a sining kan vun zoh thiamnak dingah ka khi aa thlen hlan aa thlen hnu khi cu Bible a hnu ah nanmah rel chih te ding si. Paul khi a nunning aa thlen hlan ah khin zoh law a rian ngan bik i aa chiahmi khi zeidah si ti ahcun Khrihfabu hrem le hrawh si ko cu. Khrihfabu hrem hrawh ci hmih kha kha bak kha rian ngan bik ah aa chiah. Nan aa thlen hnu khi zoh u law zeidah si ti ahcun a rian ngan bik ah aa chiahmi cu a sining aa thlen cang caah hin kha thawngṭha Gentile mi hna sin i Khrih thawngṭha va thanh ding kha rian ngan bik ah aa chiah cang. Cun a tang khi zoh u law Jesuh a hmuh ning kha Paul aa thlen hlan ah Jesuh a hmuh ning cu zei? Jesuh cu false Messiah in dawk a hmuh ko cu. Messiah deu mu, Messiah hrokhrol, Messiah bantukin a rak um nain a si lo le si lo a rak chimmi pa in a rak hmuh i thlarau vawlpamtu si lo mei blasphemer in dawkaw Jesuh Khrih cu a rak hmuh ko cu. Nain aa thlen hnu ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa tiah a cohlan ti kha kan hmuh. Cun a dinnak hrampi a rak ruahmi cu zei si? Khrih he ni ton hlan a nun aa thlen hlan ah ka dinnak hrampi tiah uangthlar taktak in a rak chimmi aa uan tuknak cu zei? Nawlbia zulh in thil ṭha a tuahmi pa si si lo mei? Nawlbia a zul khomi, nawlbia zulhnak ah kaa porhlaw lai ti ahcun mi vialte nak zong in aa porhlaw kho dingmi, dinnak ti ahcun amah ṭhirual hawi Farasi ciocio zongah ka lonh dih hna ti cu mu. Cu tluk in aa rak zummi pa a si nain Jesuh Khrih he an i ton hnu aa thlen hnu ahcun Jesuh Khrih zumhnak tu hi ka dinnak hrampi a si ti kha Paul nih a vun cohlanmi a si. Cun a lungput a ziaza zong ah khan tuak law aa thlen hlan i lamkaltu nih a vun langhtermi zeimaw zat cun amah ten a cakuat pawl i aa chim ning ah Paul cu mi zei bantuk dah si? A puarhrang ngaingaimi si lo mei, violent bak si cu Paul cu puarhrang ngaingaimi herh ahcun mi thi chuah mi nunnak lak zong ve a ṭih lomi pa, a thin tawi i a lungrang ngaingaimi Farasi Bible thiam pakhat a si. Asinain aa thlen hnu ah zei bantuk ah dah aa can? Aa toidor i dawtnak in a khatmi pastor ah a cang cu si lo mei, pastor missionary ṭha taktak, evangelist ṭha taktak ah aa cang. Cu bantuk cu si ko cu Jesuh Khrih he kan i ton taktak a si ahcun kan i tonnak hi zei bantukin kan i ton tu cu aa lo cio lai lo nain kan i ton hlan le kan i ton hnu cu aa dang bak ti cu Paul cawnpiaknak si ko. Cucu minung nih phuahcopmi si lo, evangelist nih phuahcopmi zong si lo, pastor nih phuahcopmi zong si lo, Paul hrimhrim cawnpiaknak si amah nunnak zongah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun kan chim pah hin nangmah zong he vun i check ve lengmang law ti hi kan vun zuam cawh kan duh ve hna. Cucu zeidah ka langhter duh ti si ahcun Khrih he kan i ton tikah hin sertharmi kan si. Cu sertharmi kan sinak nih cun dakaw khi thil kan hmuh ning le kan rianṭuan ning kan nun ning vialte a thlen dih dah kaw timi khi a tawi ten tawi fiang ten vun langhter ka vun duhnak si. Cun Kolos pakhat 13nak ah zeitindah a ti ti ahcun ka hin a Bible te kha kan zapi ten kan vun rel ta tuah hna lai. Kolos pakhat 13nak vun rel ti hna usih. Zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a dawtmi a Fapa pennak chungah khan him tein a kan luhpi. Kha khamhnak kan co cang kan ti tikah kan umnak hmun hrim kha Satan pennak muihnak pennak in Khrih pennak chungah a kan ṭhial tiah kan umnak hmun hrim aa ṭhial ti kha kan chim i ka zawn hin muihnak ṭhawnnak timi te khi tlawmpal vun hrilhfiah usih law muihnak kan timi cu Greek in Muihnak ṭhawnnak chung khan a ti. From the dominion of darkness a ti Mirang Bible in. Muihnak timi cu ka hin Greek biafang a hmanmi cu zeidah si tiah cun stokos timi skotos timi a hman i cucu zeidah muihnak timi Paul nih a hman tikah hin cu nih stok skotos nih a sawh lengmang mi cu zeidah si tiah cun sualnak mu sin sualnak ṭhatlonak evil evil cun Pathian hngalh lonak ignorance of God cun thlarau lei thihnak spiritual death ti bantuk cun Satan a bawinak hmun te the realm of Satan kan ti lai lamkaltu 26 18 Efesa 6 12 ti bantuk ah kha the realm of Satan phun khan a vun langhternak si chim duhmi cu muihnak timi cu sualnak ṭhatlonak Pathian hngalh lonak thlarau lei thihnak Satan bawi a sinak hmun kha muihnak a ti lamang mi cu si. Cucaah cun muihnak ṭhawnnak a timi cu authority nawlngeihnak kha si, power kha si. Cucu exousias ti si cucu Satan ṭhawnnak, uktu Satan nih a nawlngeihnak le a ṭhawnnak a duh paoh in a hman khawhnak hmun khi chim duhnak si cu. Muihnak ṭhawnnak timi cu Satan nih a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak kha fully exercise ti a duh paoh in zalong taktak in a hman khawhnak hmun a ummi dawkaw kan rak si. Sualnak zong kha sualnak in kan hmu lo i a ṭha ko tiah kan hei ti ko cu. Kan zei ngangai khi poi lo cu sualnak kan tuah zong a ṭhat lonak kan tuah zong ah kan zei a poi lomi kha khakha Satan ṭhawnnak, muihnak kha sual ṭhawnnak chung i ummi kan sinak kha Paul nih kha hmanthlak a langhtermi si. Sullam cu khamhnak kan cohlan ah kan tlau sawhsawh lo. Tlau sawhsawh men hmanh khi si lo khamhnak kan cohlan ah hin Satan pennak chungah kan um i amah nawlngaihnak le a ṭhawnnak tangah a ummi kan si timi hi Paul nih a chim chih duhmi cu si. Phundang cun a pennak minung kan si i amah phung a zulmi kan si cu. Satan pennak minung kan rak si i amah phung ah khan aa nuammi, amah phung ah khan he a aumi aa nuammi, amah citizen kan rak si ti kha kha hmanthlak in kan chim tikah a vun fiang deuh rua ti ka ruah. Cucun zeitin dah ti tiah cun tanai kan vun relmi te kha a kan chuah a ti cu Mirang in brought us lamai a kan chuah kha muihnak pennak chung khan a kan chuah a ti. Metastasin a ti cu hmunhma pakhat in a dang hmunhma pakhat ah ṭhial khi si. To move something from one place to another ti. Hmunhma pakhat in a dang pakhat ah cucu ramkhel holh in chim si ahcun mi mi pakhat mibu pakhat kha citizen pakhat in a dang citizen pakhat ah i ṭhial bantuk khi si. Chim duhnak cu Kawlram citizen sinak in America citizen sinak ah US citizen sinak ah i ṭhial bantuk kha si. Cucu zeidah chim duh ti ahcun Pathian nih a kan chanh rescue kan ti tikah hin a kan chanh sawhsawh lo hmunhma dang ah a kan ṭhial timi khi langhter duhnak a si. Transfer si lo le relocate te to the new kingdom. Pennak thar ah cucu a kan ṭhial thlarau lei kan rammi sinak spiritual citizenship aa thleng tinak hmanthlak in kan chim tikah cucu a fiang kho deuh lai tiah ka ruah. Cucun zeitindah ti khika khin a dawtmi a fapa pennak chungah khan him tein a kan luhpi ti cu tu kan vun chim lengmang mi kha into the kingdom of the son he loves a ti. Pennak timi cu Basileia keimah he BTH le MDiv ah Pathian pennak kong in research tuahmi le thesis ṭialmi ka si. Pathian pennak ti bantuk, vancung pennak ti bantuk hi zeimawzat a tuahmi ka si. Pennak timi Bible nih pennak, pennak, Pathian pennak, vancung pennak a ti lengmang tik hin pennak kan ti lengmang mi Greek in Basileia timi hi a foinak bikin kan chim si ahcun zeiti a sau nain kan chim zong khan a phi cu aa khat i kan hawipa chim saṭal cun na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai timi bia cu Greek in Hebrew in te saupi nan chim len zong a phi cu na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti kha si ko i tawinak in chim ngah ko i Zeidah Basileia nih cun zeidah a sawh ti ahcun pakhatnak ah Pathian uknak, Pathian pennak salome a lang lomi uknak timi pennak timi kha a sawh lengmang ko. Cun pahnihnak ah pennak hmunhma zong kha a sawh lengmang. Reign zong a sawh i rem zong a sawh ti kha Bible nih a kan chimh lengmang mi cu si ko. Paul nih Khrih pennak ti zong a hman lengmang. Salome a cakuat ah Khrih pennak ti a hman lengmang. Cu pennak cu muihnak si ti loin ceunak, huatnak si ti loin dawtnak, lihnak si ti loin biatak, Sualnak si ti loin dinnak, buainak si ti loin daihnak nih a khuhmi pennak phun kha chim duhnak a si zungzal i a sullam cu zeidah si tiah cun zumtu cu Jesuh Khrih nawlngaihnak le phung tangah kan um cang tinak si cu. Hlan ah khan cun Satan nawlngaihnak le phung tangah amah ram ah kan um i amah citizens kan si. Atu ah cun Khrih pennak chungah kan um cang caah hin amah nawlngaihnak, amah nih a power a ṭhawnnak kha zei si he tiah a hmannak tangah khan kannih cu a um cangmi kan si. Uktu thar, phung thar, salomei phung thar cu zei biakam thar na kan chimmi phung thar zei si? The law of love. Salomei dawtnak phung thar tangah kannih cu um cangmi kan si ti kha cucu pennak thar chungah ummi citizen kan sinak hmanthlak a si. Cucaah Paul nih Rom dal 14 cang riatnak chungah ti bantukin kan nun a si ahcun Bawipa caah kan nung cang i kan thih a si zongah amah caah kan thi cang ti hi cucu Paul nih a kan chimhmi cu si. Cucaah kan thih zongah kan nun zongah uktu thar Bawipa ta kan si cang ti kha Paul nih ka hin a kan chimhmi si. Bible chung pennak kong ah hin Biakam Thar thiamsang hna lakah a lang ngai vemi pakhat Scott McKnight timi a theimi kan um men lai. Hi pa hi keimah pumpak nih cun ka uar tukmi cu si lo nain a lang ngai vemi paza ngai a si. Pennak kongkau zong ah hin bia tampi fiang ngai in bia a chim thiammi si. Amah nih hin Biakam Hlun i Pathian khi uknak kong vialte siseh, cun Dead Sea Scrolls timi Dead Sea kam i he lungkuai an hmuh tharmi vei khi manuscript mu kut ṭialmi Greek le zeizong vialte study a tuah hnu le anmah Josephus kan timi ti Jewish historian Roman cozah nih Rome cozah nih rak hmanmi hi pa nih siseh NT chung vialte research a tuah hnu ah phun nga in tihin chim khawh si a ti. Bible chung Pathian pennak a ti lengmang mi hi pakhatnak ah zeidah si tiah cun tlang a kawmmi si me he he YouTube zong ah ngaih khawh si. Zeitindah ti tiah cun pakhatnak ah Bible siseh Bible chan karlak ṭialmi vialte le Bible chung aa tel lomi siseh dangdang vialte zoh dih hnu ah a phi a chuahmi cu pakhatnak ah pennak kong a chim fatin hi kan mitthlam ah cuang dingmi cu there has to be a king, siangpahrang a um timi hi si. Ti siangpahrang a um. Biakam Hlun si ahcun Yahweh siangpahrang sinak kha si zungzal kha mu. Pakhatnak ah pennak kong kan chim tikah cun Biakam Thar kan si ahcun Jesuh Khrih siangpahrang sinak a si ko cu. Biakam Hlun ah siangpahrang sinak Yahweh, Biakam Thar ah Jesuh siangpahrang sinak a ti. Cun pahnihnak ah the king has a rule si lo mei, siangpahrang nih cun uknak a ngeih a ti. Cu uknak cu zeitindah a rak uk hna? By redeeming, tlanhnak in si lo mei. Amah nih harnak chung an tlak tikah, sualnak chung an tlak tikah khamhnak tletnak in, by governing, uknak in, hruainak in, cuticun Pathian nih hin rule a ngeih. Pathumnak ah biapi ngaimi cu the king has a people, minung a ngeih. Siangpahrang nih cun minung ukmi minung a ngeih i Biakam Hlun ahcun Israel miphun a si a ti. Biakam Thar tu ahcun zeidah si cang? Khrihfabu a si cang. Cacun Pathian minung kan ti lengmang mi Khrihfabu si cu. Cucaah cun siangpahrang nih minung a ngeih. Cun palinak a biapi takmi cu the king has a will. Duhnak a ngei. Cucu zeidah chim duh? Biakam Hlun ahcun nawlbia si si lo mei, Torah a si. Cucu siangpahrang nih cun a pennak chungah zulh ding duhnak, a pennak chung ummi minung hna zulh ding a ngeih. Biakam Thar si ahcun Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak te hna, Paul nunzia cawnpiaknak te hna, a dangdang Biakam Thar i dawtnak phung si lo mei, a hrampi kawp dihtu cu dawtnak phung khakha cucu Pathian nih aw siangpahrang nih a pennak chungah a duhnak cu si. Panganak ah ukmi ram a um a ti. Scott McKnight nih cun zeiti kan chim zongah the king has a territory, a land. E mati kan ti tik balte ah hin khi physical world bantuk lawng khi hmunhma pakhat ramlak bantuk maw zei ti bantuk lawng khi cuan lo in ti space pakhat khat siangpahrang nih hin a pennak hmunhma hi a ngeih ko timi hi Bible nih a chim lengmang mi territory land kong ka hin Scott McKnight nih cun a vun ti. Cucu Biakam Hlun ah hmanthlak a langmi cu si the promised land lamei kamh ram kha, Kanaan ram, kamhmi ram a ti lengmang mi kha Biakam Hlun ah hmanthlak si. Biakam Thar ahcun zeidah si cang ti ahcun vawlei thar kan ti lengmang mi kan Bible cauk a donghnak si lo mei, Jerusalem thar kan timi transformed earth si lo le New Jerusalem tiah a dong si lo mei. Bible kan rel tikah Genesis ah zeidah cang ti ahcun Pathian kha minung sinah ra i van le vawlei kha an umṭi si lo mei. Pathian tu kha ra cu Nain mah kha sualnak ruangah an i ṭhen ṭhan i ṭhen ṭhan i kan Bible zeitin dah dongh ti ahcun biathlam donghnak zong khan an rel si ahcun kanmah tu kha kai loin zeitu in dah dongh ti cun Pathian tu kha a ra ṭhan i amah nih a kan rem i cucu kan Bible kha intro le conclusion bantukin Genesis le biathlam khi vun zoh u selaw a vun i tong ṭhiam ngai ti. Pathian kha a ra kan i ṭhen ṭhan natin donghnak ah Jerusalem New Jerusalem tu kha a rak ṭum i vawlei le van kha an i um ṭhan timi hmanthlak a vun langhnak kha si. Hi panga in a vun fianternak kha vun ṭha ngai rua te ka ruah i pennak kong ah cucu direct in kan vun relmi ha pehtlai tuk lo nain Khrih pennak a fapa pennak chungah him tein a kan luhternak kong a chimnak kong ah khan ka hin huap in Bible huap in vun chim tak vun langhter ta ka duh. Cun tunai ah kan chimmi Kolos dal thum pakhat in pahnih ahcun zeidah a si cang lai ti ahcun ka hin kan vun rel ta than kho maw? Rel ti ta hna usih. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawiṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Kha cuti si ahcun pennak thar chungah ummi kan si cang i sining thar a ngeimi kan si cang, uktu thar a ngeimi kan si cang caah hin hi vawlei thil hi si loin cunglei thil tu hi ruat hna u tiah Paul nih a ti cu. Ka zawn hin a biapi ngaimi vun langhter ka duh. Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang caah a ti. Kha ka tein ka vun langhter ko khi maw nanmah ten vun zoh pah u law Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang caah a ti cu. Mirang te khi fiangmi nih vun ka zoh piak chih lengmang u law since you have been raised with Christ kha Khrih chung Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang caah cunglei thil i seh chih u. Silomei cunglei thil i seh chih u a timi cu zei dah si? Fialnak si cu, tuah fial. Mirang nih imperative an ti. Silomei tuah fialnak, tuah u timi fialnak khi si cu. Khi Kawl holh cun aming bantuk silomei fialnak, tuah fial kan ti lai. Lai holh cun imperative a si. Khrih cunglei thil kha i seh chih u. Nan cu imperative tuah fialnak cu zei cungah dah aa hngat tiah cun hika ka langhtermi hi si. Khrih chungah nan um cang timi indicative salomei tuah fial si loin kan sinak chimmi si indicative timi cu. Khrih chungah kannih cu zei si Khrih sinah nunnak in thawhter kan si cang caah khan cunglei thil kha i seh chih u a ti. Cucaah cun imperative Khrihfa nih hi tuah u, hi tuah u, tuah u kan ti lengmang mi khi zei cung dah aa hngat ti ahcun a kan tuahpiak ciami cung indicative cungah aa hngat timi hi Paul zumhnak cawnpiaknak ah, khamhnak cawnpiaknak zongah hin, nunzia cawnpiaknak zongah a biapi ngaingaimi a si. Ni hmanung bik ni ah Khrih he nan thawhṭi khawh nakhnga va i zuam chih u tiah kan fial ma? Fial hlah. Paul nih a kan fialmi cu Khrih he kan thawhṭi cang ca tu ah hin i zuam ding tu khi si. Indicative imperative kan timi tuah a kan fialnak cu zei cung dah a hngat? Kan sining thar cungah a hngatmi a si. Pathian nih a kan tuahpiak ciami, a tlinh ciami cung hngat in cucu kannih nih zeidah kan tuah awk a si ti tu khi si. Kolos dal hnih 12nak ah zeitindah ti tiah cun zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sin ah nan i vui. Cun tipil nan in ahcun thihnak in a thawhtertu Pathian ṭhawnnak nan zumhnak thawngin Khrih sinah cun a thawh zong nan tho fawn a ti cu. Khrih he a tho ṭimi kan si cang ca tu ah khin si. Kan va thawh ṭi khawh nakhnga va i zuam u ti khi si loin kan thawh cang ca tu ah i zuam ding kha a kan fial. Cucu kan thleidan thiam ding a biapi ngaingai. Dal hnih cang kulnak zongah khan Khrih he nan thi ṭi cang a ti cu mu tu kha. Cucaah van le vawlei a uktu thlarau hna sin khan nan luat a ti. Nan tho ṭi cang a ti cu mu. Cucaah kha van le vawlei uktu thlarau hna chung khan nan luat. Cucaah zeicahdah hi vawlei ta a simi nun bantukin nan nun? Vawlei ta nan si ti ṭung lo si lo mei? Khrih ta pei nan si cang cu. Cacun ziah vawlei ta bantukin nan nun tiah Paul nih a tinak cu si. Cunglei thil tu kha i seh chih u a ti. Set your minds on things above a ti ti. Cunglei thil tu kha i seh chih u a ti. Hihi i seh chih timi cu Mirang ka vun langhternak cu mind timi pawl caah biapit tuknak kong ka vun langhter ka duh caah a si. Set your mind. Mind kan timi cu Phronema timi cu khuaruah ning te kan thought life vialte, kan perspective, kan mindset, kan focus, kan lung a kan chiahmi, biapi a kan chiahmi si lo mei. Lung chiahmi kan focus zong kha cucu mind timi chungah khan aa tel dihmi an si. Cucaah cun chim duhmi cu khua na ruah ning, thil na cuanh ning vialte kha cunglei hmuh ning, heavenly perspective in siseh law na lung an a chiahmi focus na tuahmi hrimhrim kha cunglei thil a si cang awk a si. Vawlei ta bantukin a si awk si ti lo. Nangmah self biapi bik in aa rak chiah tawnmi kha tu cu Khrih tu kha biapi an a chiah cang si lo mei? Kan tinhmi hrimhrim aa thleng cang tiah khamhnak co kan timi chung i kan vun chimmi kha nangmah self kha naa rak biapiter tuk. Keimah keimah talawng te si, keimah ti lo ahcun vai ah na duh lomi vialte kha tu cu Khrih tu kha biapi bik ah na chiah cang. Cu ruang cun dawkaw amah Paul nunnak hrimhrim khi vun tenh ta ka duh komi cu tuak hmanh u law, annih cu a cakuat zong ah khi biapi pa deuh paoh ahcun zeimaw zeimaw Khrihfabu cheukhat i amah a dohtu apostle si lo e, cu e kha a timin umnak tu ahcun keimah cu apostle tiin aa maihchet lengmang khi salutation timi greeting a tuah khin a cakuat khi va zoh hmanh u. Naten cu bantuk um lo paoh cun amah le mah theihternak aa tuah tikah zeitindah aa ti ti ahcun Khrih sal a simi keimah Paul a ti peng cu. Sal timi a biapi tak si lo mei? Tuchan ahcun sal timi cu hman an duh tuk lo. Mah ruang khin dawkaw sal timi, slave timi khi Bible version tampi zong khin, Mirang Bible version ah khin slave ti an let duh ti lo, servant ti an leh ti, rianṭuantu ti bantuk. Bible te nih diakonos kha kan siapa belte nih sal tiah kan lehpiak pa ci nat lomi nan tam pah lai ma kha. Vai ah slave timi cu, sal timi cu doulos bak si. Paul nih amah le mah aa hmannak ah si lo mei? Doulos cu cu sal, sal pakhat sining cu Greek Roman vawlei ah cun a bawipa loin minung sinak identity hmanh a ngei lo ti si cu. Sia Dr. Lal Cung Awi hi ka sal a si ahcun keimah he aa pehtlaih lawngah, keimah sin um lawng chung lawng hi minung sinak a ngei, identity a ngei. Keimah sin a um lo paohpaoh ahcun annih cu minung sinak hmanh a ngei lo, amah le mah aa pai lo, keimah nih ka paimi si. Ahcun Paul nih Khrih sal aa ti, aa meihset lamang mi khi si sawh cu si lo. Khrih lo cun kei hna cu minung sinak identity hmanh ngei lomi ti tluk hmanh khi a sawh lai te Bible thiamsang tampi nih an timi cu si. I Khrih kha biapi bik ah zei bantuk si zongah ka nun ah ka thi ah Khrih biapi bik a si cang timi kan i tinhmi hrimhrim kha aa thleng cang. Cucaah cun hi vawlei cung thil hi si ti loin a ti, not on earthly things a ti. Amah nih khan Amah nih khan khakha vawleicung thil vei vialte kha vun langhter dih ko i ka hin nan kan thinlung chungah thar in vun nung ṭhan seh ti ka duh i kan theih cia ko zongah khan cucu vawlei thil a timi pawl cu zei pawl dan si? Pathian le a pennak he aa ralchanhmi paohpaoh kha si ko cu. Dal thum caang nganak le caang riat le caang kuanak kha vun rel te maw nangmah ten. Mah ah khan zeidah kan hmuh tiah cun nu le pa sualnak si lo mei, sexual immorality. Nu le pa sualnak timi cu zeidah si? Outside of marriage kan ti ko lai foinak in. Pathian nih vai ka cauk chungah khan cun sexual immorality kha zeidah si timi kha fianternak te mirang in ka tuah chih lengmang. Any sexual activity outside of God's design for marriage. Si lo mei? Cucaah cun nupa sualnak kan timi cu Pathian nih Bible chungah hihi nu le pa i ṭhitumnak phung ti a chiahmi cu leng i kan tuahmi paohpaoh kha nu le pa sualnak cu si, sexual immorality timi cu. Cucu Pathian le a pennak he aa ralchanh bakmi a si. Cun pahnihnak cu dawhcah loin umnak a ti. Dawhcah lo um a timi cu zeidah si ti cu impurity khi a lehmi si. Salomei thurhnawmnak, dawhcah loin umnak. Cucu zeidah si? Moral uncleanness in thought, kan khuaruahnak zong siseh, in word kan biachim zong in siseh, in action salomei kan thil tuah zong in siseh, kha vialte impurity a timi kha dawhcah loin umnak tiah hrilhfiah cian a vun lehnak cu si. Ṭha tuk cu. Lai Bible thiang hi hrilhfiah cia bantukin leh lengmangmi kha si. Ṭha ten zoh cun a ṭhatnak tam tuk ve mu, chambaunak um zongah. Cun horduh cuainak, lust salomei, L U S T. Horduh cuainak zeidah si? Horduh cuainak cu kan theih dih ko, ka vun chim chap hau ti lo. Thinlung ṭhalo le hakkauhnak a ti. Evil desires and greed. Lo mei? Cucu thinlung ṭhalo le hakkauhnak, minung hi hakkauhnak nih dawkaw a kan hrawh tuk cu. Hakkauhnak nih hin kan chungkhar zong hrawh dih ko. Hakkauhnak nih hin kan fale nuncan ziaza zong a hrawh dih ko. Hakkauhnak nih hin Pathian he kan i pehtlaihnak tiang zong donghnak cun a hrawh dih i Pathian he kan i pehtlaihnak a hrawh cang hnu cu zeidang cu chim hau ti lo a rawk dih cang. Tam deuh kan duh, tam deuh kan duh, kan kawl deuh deuh, kan kawl deuh deuh i Pathian he pehtlaihnak zong kha kan kher tuk ti lo. Vawlei lei ah kan herh ve cu ta vawlei pe kan nun cu kan ti lengmang i Pathian he kan i pehtlaihnak zei ah kan rel ti lo tikah cun biakinn hmanh kan phanh huaha ti lo le hi tluk a biapi mi Bible conference te hna hmanh ah kan phanh khawh ti lo ahcun a dangdang kan i pehtlaihnak cu chim hau lo si. Kan nupi le he kan vale he kan i pehtlaihnak zong rawk ko lai, kan rianṭuannak ah mi he kan i pehtlaihnak zong a rawk ko lai, kan form he kan i pehtlaihnak hmanh he rawk ko lai. Form he kan i pehtlaihnak zong hmaan ti lai lo, Pathian he kan i pehtlaihnak hmaan lo ahcun. Cucu a biapi takmi si. Cun thinhunnak ka nih anger a timi thinhunnak cu a si, a settle seething hostility dei da si ti cun leng ah a lang lem lo nain chunglei in fak ngai in mi cung i thinhun si lo mei, mah nun zong tem dih lak i mi thinhunnak, anger kha cucu chim duhnak si. Ingchiat a tiri, rage, mirang nih rage an timi kha cu ingchiat cucu chunglei i tinak kha leng ah puah kha si cang, explode ma cucu. Cun huatnak lungthin a tiri, malice khi a lehmi si mu, huatnak lungthin, speaking maliciously about someone to damage their reputation, mi an min chiat, an thangchiat a tlaknak hnga, mi nih an nihsawhnak hnga, an zohchuknak hnga kha bantuk tuah te hna a tel dihmi si. Cun mi va nihsawhnak bia, slander. Cun holh thurhnawm a ti, filthy language a ti. Cun lihchim a ti rih, lying kha. Lihchim ti hi a hmaan lomi pulpit cung kan chim lengmang mi zong lihchim si cu, falsehood khi chim duhmi si. A hmaan lomi te hna kan duh paoh in pulpit cung zong kan chim peng i nin hrawh dih hna la mei, nin hrawh dih ko hna cu. Keimah zong hi hmaan lomi ka chim siah cun Bible study ṭha tein ka tuah lo buin ka chimmi paohpaoh cu nan i zumh fawn ṭung lai. Ruang cu sawm cangmi cu nan kan zumh pah ve cu, kan hrawh dih ko hna lai. Ruang cu keimah tluk in ca nan rel lo cu, keimah tluk nan cawng lo cu, nan thei ti lo cu, ka chimmi cung khan nan i zumh cu. Mah tikah cun mah zong hi ṭihnung ngai mi si. Lihchim ti tik khin mi pakhat ka khin um ko mi um lo ti sawh lawng khi si lo, falsehood khi chim duhmi si. A si lomi pi, biatak a si lomi, a hmaan lomi chim lengmang te hna hi ṭihnung ngaingai mi cucu vawlei thil timi chungah aa tel dih. Kha bantuk pawl kha nan nih cu a tuah ding nan si ti lo a ti. Hi pawl tu hi i aih ding a ti, dal thum cang 12 in cang 14 nak a mu. Khi khi pawl tu khi a ti ko khi, a Bible chung ning te kha vun lak mi si ko mu. Mi zawn ruahnak, compassion si lo mei, mi zawn ruahnak zeitluk in dah biapit, compassion, zawn ruahnak, zaangfahnak, kindness si lo mei, zaangfahnak. Cun toidornak, humility. Kan lak in ho dah, ho vial khi dah a va toidor kho si lo mei? Toidornak a biapit tuk ning cucu cunglei thil a timi cu si cu. Cun nemnak, gentleness. Kan nem lo ning si lo mei, keimah ve pasal ti vei ah kan umtu dan khi kan vun nem lo ning le nemnak timi hi tak tak cun Bible ah he nemnak timi hi, nemnak timi bia, meekness timi te hna, gentleness timi Greek biafang a hmanmi hi zeidah si tiah cun rangtum a ṭhawng taktakmi hrem lomi pawl an vun hrem hna, an vun zin dihmi i an hmanmi Greek biafang khi si. Rangtum a ṭhawng taktakmi na hrem mi a vun zin tukmi khi a ṭhawn lo ca si ma si hlei hlah. Power in control si cu. A ṭhawnnak vialte kha amah le mah aa tei, aa control khawh cangmi ca cun minun nem a nemmi hna hi a taktak si cun a ṭhawng taktakmi an si cu. Ludor khi si lo, ṭhawn lo khi si lo, nemnak te hna, lungsaunak lamei, patience, endurance khi chim duhmi si. Cucu lungsaunak, zei bantuk thil sining lak zongah in khawh lungsaunak kha kha cucu cunglei thil a timi cu si. Cun ngaihthiamnak, nizan ah kan chim cang. Ngaihthiam timi cu to give out of grace, vel in a chuakmi si si lo mei, ngaihthiamnak. Cun dawtnak a ti. Paul hi apostle of faith a si nain zeitik hmanh ah dawtnak he aa ṭhen kho lo ti. Dawtnak apostle, apostle of love cu hodah si? Johan si si lo mei kan Bible ah. Apostle of hope, ruahchannak apostle cu Peter si. Nan Paul hi apostle of faith a si, zumhnak kong a thlir biktu, cawnpiak biktu a si nain zeitik poah dawtnak hi thil biapi chim poah ah a telh zungzal. Cucu zanlei ah kan vun zoh te lai. Hihi tunai kan vun chim ciami kha si. Tlawmte ka vun lenh ta lai maw kha cu ka chim ciami nih khan a vun fianh cang ko i zoh ṭhan khawh te si. Thil ṭha tuah dingah kha kan nunning hrimhrim aa thleng cang kan ti. Nizan sete nizan zing nizan zing ah kan rak rel kha Efesa dal hnih caang ret in caang kuanak zeidah kan rak rel? Khamhnak hi Pathian laksawng a si timi kan rak rel. Kanmah tuahnak thawngin si lo, amah nih a vel in a kan khamh timi kan rak rel i mah i kan rak rel lomi te cu a peh te cu hi si. Caang hranak a dal hnih caang riat le caang kua kha kan rak rel i kan i lawm ngai. Tu cu caang hranak vun rel ti tuah hna usih. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding a rak tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si ti si. A biapi taktak thil ṭha nunzia dawh hna hi khamhnak hram si loin khamhnak theipar tu an si. Si lo mei? Pathian nih khamhnak laksawng a kan pek cu kannih cu thil ṭha tuah dingah ser tharmi kan si a ti. Chunglei ah thlennak taktak um si ahcun i zuam len a hau lo. Mu chunglei ah thlennak taktak um ahcun naa zuam len kha a hau ti lo. I zuam lo khan amah ten naturally chuak ko lai timi kha a biapi taktak mi si. Pathian dawtnak na theih taktak ko a si ahcun Pathian dawtnak nih hin na nun hi a lawmhter taktak ko a si ahcun na nun hi a tongh taktak ko a si ahcun minung sinak in naa zuam lengmang mi nak khin kha dawtnak na theihnak in khan zei thil paoh hi a luangmi a si lai timi hi Bible cawnpiaknak si Paul cawnpiaknak zong si. Cucu dirhmun cu duhsah duhsah in kan phan thluahmah ko lai ti hi zumhnak ka ngei. A biapi taktakmi a si. Ka zawn ah hin Paul cawnpiaknak cu thil ṭha tuah i zuam ding forh fial forh chih salomai hnek chih cawnpiaknak a si hmasa lo ti hi vun chim ka duhnak si. Theipar ṭha ngeih i zuam ding cawnpiaknak zong a si lo. Khrih chungah sertharmi sinak kong cawnpiaknak a si hmasa bik ka mu. A si lo ka ti tik khan a dongh tiang a si lo ka tinak si lo kan chim thluahmah rih lai. A hmasa bik a hrampi cu Paul cawnpiaknak hi thil ṭha tuah cawnpiaknak khi si hmasa lo. Si lo mei nun ah zeitindah dik le hmaan ten ka nun lai timi i zuam hmasanak khi si lo. Zeitu dah si? Khrih chungah sertharmi na si hmasa kha a hau. Cu lo ahcun a si kho lo timi kha Paul nih a theih tuk. Amah hrimhrim aa rak zuam tuk cang i minung dang vialte hmanh dinnak ṭhatnak tuahnak ah a lonhmi a si kha kan philh lo dingah biapi ngaingai. Cahcun Paul cawnpiaknak cu Pathian vel kong a si. A si kun ahcun biahalnak cu vel thawngin khamh kan si ko ahcun zeitindah kan nun awk a si ti te hna hi biapi kun maw ti hi biahal Paul ca hin a biapi tak ko maw ti hi biahalnak um kho. Kan vun lenh hlan deuh te ah hin tlawmpal te Zumhnak le tuahsernak kong ah hin tlawmpal te ka zawn hi ka hmang kho ma? Okay. Tlawmpal te ka he kan vun zoh ta tuah hna lai. Zumhnak le tuahsernak kong he kan chim tuk i kan i tuk cangmi zong a si kho men nain tlawmpal te a zawn te vun si caah ti Pathian vel kong kan vun chim tuk lio a si caah khan zumhnak le tuahsernak kong ah hin tlawmpal te biaroling cheukhat ti Bible thiamsang hna le hlan lio chan in Khrihfabu hmasa hna i Khrihfabu kan pale timi church fathers pawl cun a dangdang theologian le Bible scholar minthang pawl nih an chimmi khat hnih te kha kan vun zoh ta lai i mah kan vun zoh hlan te ah hin kanmah nih hin Bible hi kan zoh hmasa hau rua ti ka ruah i Paul nih hin thil ṭha tuahnak timi works khi hei chim ko si mu mirang cun works timi thil ṭha tuahnak timi hi Bible kan rel tikah Paul cakuat kan rel tikah phun hnih in a ṭhen Paul nih. Cucu zei dah si ti cun phun khatnak cu works of the law timi ergonomu timi mu Greek cun ergonomu timi a hman paohpaoh khin zoh law nawlbia tuahnak thawngin timi nawlbia tuahnak ti ko a si. Hihi phun khat a si thil ṭha tuah timi ah. Cu kong he pehtlai in Paul nih cun Moses nawlbia chung i cuarpartan te hna voksa ai ai lo ah khe a dangdang ulh mi ni le thla leng ti bantuk pawl Kolos zong i Paul nih kha pawl kha herh ti lo eh timi pawl hna mu. Hi bantuk hi cu hi bantuk nih hin cun minung hi a kan khamh kho lo i zei ngai ṭhathnemnak hau lo Khrih a rak sawh chung tu lawng an si a tling dih cang kanmah nih tuah hau ti lo timi kong i a chimnak chung thil ṭha nawlbia ti nawlbia zulhnak timi works of the law ergonomu kha phunkhat phunhnihnak pawl nih a chimmi thil ṭha tuahnak timi cu good works kha si cucu kala erga kha si zumtu nunnak chungah thiang thlarau nih a tlaimi dawtnak in a chuakmi thil ṭha tuahnak kha si mah ca khan Bible kan rel tik khan thil ṭha tuahnak phun hnih kha kan thleidan thiam lo cun kan i suk khak peng la kanmah la kanmah kha nawlbia tuah i zuamnak thil ṭha tuahnak kha maw a chim duh Thiang Thlarau thawngin Thiang Thlarau nih a chuahpimi dawtnak in a luangmi kan nunnak ah a luangmi thil ṭha tuahnak kha dah chim duh timi cucu Paul nih zumtu nunnak a kan forhfial lengmangmi a si. Cucun atu faith and works ti bantuk faith and actions ti bantuk thiamsang hna an chimmi kan zoh tik zong ah hin hihi a tang i good works timi thil ṭha tuahnak hi a sawh duh lengmang ti kha vaya bia vun denh cia ka duh mu Bible chungah khan. Martin Luther kan theih bantukin annih cu German priest amah kong kha cu va um cang ko seh law Martin Luther cu min kan theih lengmang ko caah amah nih hin zeitindah a rak ti tiah cu annih cu Pathian vel zumhnak lawnglawng si lo mei Pathian vel lawnglawng cathiang lawnglawng timi lawnglawng lawnglawng timi a chim lengmang mi pa si cu mu amah hmanh nih zeitindah rak ti tiah cun zoh law we are saved by faith alone but the faith that saves is never alone ti cu Lai holh ten kan chim si ahcun zumhnak thawng lawnglawng in khamh kan si nain khamhnak tiang a kan phakpitu zumhnak cu amah lawng in um bal lo ti cu a fiannak in ka vun leh mu faith that saves timi kha khamhnak tiang a kan khamh khotu zumhnak cu amah lawng in um bal lo a ti cun amah ṭhiamṭhiam nih ti rihmi cu good works do not make a person good but a good person does good works tunai kan chimmi kha Min Aung Hlaing nih ting 50 a pekmi le ka siapa Dr. Tim nih ting 50 pekmi cu a lo kho lo cu thil ṭha cio ah mu zei thil ṭha tuahnak nih mi ṭha a kan siter lo cu mi ṭhalo zong nih thil ṭha tuah khawh si cu a hmaan lo mipi zong ṭha tuk in chim khawh si cucaah cun khakha kan thleidan thiam ding ah biapi ngai mi ṭha tu nih cun thil ṭha an tuah ko ti kha a vun chim aw ma he nun chung biafi nun chim biafim ke US ka phanh hlan CBC USA li vei nih ka cauk an rak chuah mi te si mah chung ta kha si ko God does not need your good works Martin Luther thiamthiam but your neighbor does ka uar tuk mi hi Pathian a tlingmi Pathian nih hin nangmah thil ṭha tuahnak hi a herh lo cu na tuah a tuah lo ah amah cu a tling peng ko a herh lo nan ho nih dah herh tuk na innpa nih a herh tuk cu na thil ṭha tuahnak hi zoh hmanh u tunai zong a rawl ei pah ah vaya ka pa he kan vun a vun chim pah mi ka dang zong ka chim pah tawn mi zoh hmanh u HBC a um bal mi nan um siah cun keimah hi nan fangthuam in a ṭhang mi ka si cu fangthuam a chia bal mi nan um siah cun ngakṭah sianginn hi zei in dah kan rak nun tiah cun te mah lio ah vei ah sa te hna ah kan pe kho lo cu Nuhmei pahmei nih nan fangṭhuam te rawl nan chuan lai paoh i pawng khat maw silole ṭhuam khat maw nan chiah dang ten nan chiah lengmang mi kha nan kan hlu ti ma kha kei zong kum 14 chung ka ei cu mah kha nih khan nihin ni ah keimah hi a ser cu hei chim duhmi cu thil ṭha nan tuahnak hi zawn ruahnak dawtnak in thil hme tete nan tuahmi hi nihin ah a theipar nan hmu colh lo nain a rak herhmi an rak tam tuk cu si lo mei nihin ni zong ah dawla fangkul te laitlang caan ah hei lutmi nih khin dakaw tarpa tarnu khuasik lengmang in a tlong leng dingmi te lum ten hmai panh ten umter cu phanat lo e vak dingmi ngakchia pakhat hnih kha dakaw phanat le ka den lum ten umter hna cu Khai chim duhmi cu thil thuk tuk mi tam tuk kan ruah lio ah khan kha bantuk thil hme tete kha kan philh lo ding kha a biapi ngaingai. Pathian nih hin kan thil ṭha tuahnak hi a herh lo nain minung nih an rak herh tuk cu. Cucu dawkaw innpa dawt te pawl nih a chim lengmang mi cu si cucu kan vun zoh ṭhan te hna lai. It is impossible to separate works from faith, just as it is impossible to separate heat and light from fire. Zoh hmanh u. Mei alh cu a lumnak le a ceunak he ṭhen khawh an si lo bantuk te khin zumhnak le tuahsernak zong hi ṭhen khawh an si ve lo tiah ti ko cu. John Calvin amah changtu ah salomei amin kan theih zungzal mi US pastor tam deuh zong he keimah ṭhin a tang paoh hi cu Calvinist an si dih cio rua ta ka ruah. I It is therefore faith alone which justifies, and yet the faith which justifies is not alone. Luther chimmi bantuk si ko cu. Cucaah thiam a kan cohtu cu zumhnak lawnglawng hi a si asinain thiam a cohtu zumhnak cu amah lawng in a um lo a ti ve ko. Cun ka hin Charles Spurgeon amin kan theih lengmang le thawngṭha ngaimi nih cun Billy Graham te hna hlan i khe vei ah minthang taktak te English Baptist preacher. Good works are not the root of faith, but the fruit of faith. Dawh ten a vun chiah ti. Thil ṭha tuahnak hi zumhnak hrihhram a si lo, zumhnak theitlai a si ti kha tunai kan vun chim lamang mi vun chimmi cu si. Cun C.S. Lewis zong kan theih lai, amah hi atheist zong caan saupi a si, a hnu ah aa thleng ṭhanmi si. Debating which is more important, faith or good actions, is like asking which blade in the pair of scissors is most necessary. A fiannak in ka vun leh i cah cehrep ha pahnih tu khan nan mitthlam ah cuan tar la fiang deuh lai. Zumhnak maw biapi deuh, thil ṭha tuahnak dah tiah bia i al cu salo mei debating. Cehrep ha pahnih ah khoi deuh dah i herh deuh ti biahalnak kha aa lo, ati sullam ngei lo bantuk biahalnak kha aa fonhmi a si mu. Zumhnak le thil ṭha tuahnak hi chim duhmi cu John Stott kan theih lai, minthang taktak a si. Good works are indispensable to salvation, not as its ground or means, however, but as its consequence and evidence. Thil ṭha tuahnak hi khamhnak caah um lo awk ṭhalo a si a ti. Khamhnak hrampi le khamhnak lam cu a si lo nain khamhnak nih a chuahpimi le khamhnak a fiantertu a si a ti. Kha kan vun ti le law rih lai. Alistair Begg, American pastor minthang ngaimi a si. Our words and our works are evidence that our profession of faith in the Lord Jesus Christ is true. Kan bia le kan tuahsernak hi Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak a hmaan le hmaan lo a langhtertu a si a ti ko cu. Cucaah cun zeiti kan chim len zongah James dal khat cang hlei kuam a si cu a chim bantuk khin a zumh in kan zumh ah za ko tiah i titer duh hlah u. A tuah in tuah awk a si ti nan theih ko cu nan theih ko mi dawkaw thei lo bantukin nan i chimter a timi hna khi mah bantuk khi a vun chim chinmi khi si ko. We are not, okay, Rick Warren cu kan theih dih lai. We are not saved by good works. We are saved for good works. The Christian lifestyle is to be a lifestyle of goodness. Thil ṭha kan tuahnak thawng in khamh kan si lo. Thil ṭha tuah dingah khamh kan si. Khrihfa nun cu thil ṭha a tuahmi nun a si awk a si tiah ti ve ko. Cun Francis Asbury timi pa nih zei ti tiah cun we should so work as if we were to be saved by our works and so rely on Jesus Christ as if we did no works. Ka zawn ka leh dan cu sa lo ngai e. Thil ṭha tuahnak thawng in khamh a si lai ding bantukin thil ṭha rian ṭha ṭuan te ti sual te a zei ti si zong khan aa khat ko e. Zo hi thil ṭha tuahnak thawng in khamh a si lai ding bantukin thil ṭha na tuah awk a si. I thil ṭha a tuah bal lo bantukin Jesuh Khrih naa bochan awk a si. Sullam nan fiang kho ma? Thil ṭha tuah in khamhnak a si lai ding bantukin thil ṭha na tuah awk si zumtu na si ahcun nan thil ṭha a tuah bal lomi bantuk khin Khrih naa bochan awk a si. A ruang cu thil ṭha tuahnak thawngin khamhmi na si lo cu. Kha ma cucu zeidah ka vun langhter ta duh tiah cun zumhnak kong Pathian vel kong kan vun chim lengmang tikah khan phundang pi khan zumhnak le thil ṭha tuahnak hna kha Paul nih a ṭhen i ti bantuk le khamhnak chungah vun chiah khawh lo bantukin khua kan ruahnak hnga lo ding kha ka hin vun langhter ka duhnak si. Ka hin a hrampi Rom dal ruk Paul nih biahalnak ka hin a tuah. Pathian vel tangah kan um cang timi kong si. Paul nih biahalnak a tuahmi cu Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Ti a ruang cu dal nganak ah khan kannih cu Khrih chungah kan um cang caah sual phawt kan si ti lo timi kha chim cu si lo mei. Dal khat ah Gentile mi hna sualnak, dal hnih ah Judah mi hna sualnak, dal thum ah kan zapi sualnak, dal li ah si dal nganak ah khati a chim cangmi cung a dih in khan Paul nih biahalnak a tuahmi cu Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chinchin lai maw tiah caang khat in caang hnihnak ah khan a hal. A leh amah lila nih vun lehmi cu tuah naisai hlah ee tuah naisai hlah. Zeicahtiah Khrih he kan i fon cang union with Christ cu si lo mei Khrih he kan i fon cang timi kha caang thum in caang nganak ka chim i caang thum in caang li enak ah khan a thihnak ah kan thi ve cang timi a chim sualnak chungah kan thi cang a tinak si lo mei death to sin ti kha caang thum in caang li enak a chim i caang li bi in caang nganak te ah khan zeiti Khrih chungah kan nung sualnak ah kan thi cang i Khrih chungah kan nung cang a ti. Cucaah cun caang ruk in caang sarihnak ah khan kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang. Sualnak sal kan sinak hnga lo caah a si a ti cu. Zoh tunai kan tlangtar kha kan philh lo le mei. From slaves to saints. Sal in Pathian mithiang ah kan ti cu. Cucaah sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh a ti zoh mah ka zawn caang riatnak in caang 14nak tiang kha a tawinak kan chim si ahcun cucaah sualnak nih cun in uk hrimhrim ti hna hlah seh zeicahtiah nawlbia tangah nan um ti ṭung lo ti si lo mei Pathian vel tangah pei nan um cang cu cucaah cun sualnak nih cun an uk ti hna awk a si lo ti kha ka hin Paul nih Rom chung a chim i zeitindah kan nun awk a si ti kha kan chim zungzal mi thawngṭha chimtu zong nih an kan chimh zungzal mi Rom dal 12 caang khat in caang hnihnak ah khan cucaah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan i pek awk a si ti kong kha a chim cang. Tunai ah ka chim cang kha Paul nih cuticun nan tuah awk a si ti tuah fialnak imperative kha zei cung ah dah aa hngat lengmang ti ahcun Pathian nih a tuah cangmi cungah aa hngat lengmang. Dal khat in dal 11 tiang ahcun zeidah chim ti ahcun Pathian nih salomei a kan tuahpiakmi a vel thawngin Jesuh Khrih chungah a kan khamhnak thawngṭha ruangah khan kha a fiang i a cohlang cangmi hna cu kha Pathian nih a tuahmi cungah nan i lawmh tuk ding kha si cu nan i lawmhnak ruangah cun si lo mei nannih cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan i pek awk a si a ti. Ka zawn hin Lai Baibal thiang ah a tlaumi tu cu your bodies timi kha tlau te kan vun rel khan present your bodies as living sacrifice timi kha bodies kha a biapi taktak si lo mei kan pum hrimhrim he a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pek ding kha kan fialnak si. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun kan feeling kan emotion lawnglawng hi Pathian pek ding si lo ee. Kan feeling emotion lawnglawng si lo, kan ruahnak lawnglawng hi si lo. Keimah zong hi thinking oriented ka si cu. Khi khuaruahnak lei in thazaang lami pawl maw carelnak le study tuahnak in cun cheukhat hi feeling oriented nan tampi cu Khrihfabu hin si lo mei thlacam mi rawl ulh i ṭah le vei in khin thlarau thazaang nan la ve si lo mei suma si ko cu cheukhat cu study tuah vei ke phunphun carel vei in khan Pathian he kan i pehtlaihnak kha thazaang kan la cheukhat pawl cu doing oriented pawl kan um ve thil ṭha cabuai ṭhutden thiar i pumpek khat kha bantuk khan khatlei ah bawipa caah kaa pumpe ve ti thlarau thazaang lam in um ve cheukhat pawl cu being oriented an ti hna i anmah um ten dai ten um i sawm zong an har ngai kha sawm chih an hau bia a prung mi nan tam pah rua he mah kha bantuk phunli kha tlangpin Khrihfabu chungah kan um si lo mei cu bia le lam phan pah ah mah kha being oriented pa nih khan kei cu keimah ten um duhmi ka si midang ka care hna lo ti phun in um ngah lo cu Khrihfabu ah hin aw kei hi bantuk ka si caan zeitin dah mi lakah ka chuah khawh deuh ve lai zeicah Khrihfa nunnak he kanmah ca lawng kan nun lo cu self self kanmah ca timi kha si loin others oriented a si chih cang cu kan innpa ca kan nung thinking oriented pa zong nih khan ah emotion tama pawl mi hrut lawng te tiah ah thluak hman pah lo mi lawng te an si ti pungsan in kal ngah lo mah kha minung kan sining orient orientation aa dannak kha si. Ca cun emotion tama pawl zong nih khan Khrihfabu kha kanmah design kan mongh dih lai ti phung a si lo i mah cucu kan kal ding si kha kha cu bia le lam phan pah ah ka vun chimmi si. Kan ruahnak lawnglawng, kan feeling lawnglawng in Pathian hi kan ruahnak le kan feeling lawnglawng hi kan pek dingmi si lo ti hi Paul nih chim duhmi cu si. Kan pum, kan body hrimhrim hi Pathian kan pek dingmi a si. Greek biafang cu soma si ko cu. Soma timi cu a ṭha lei in a hman pengmi cu kan pum hi Bawipa sunparnak caah hman ding, Pathian biakinn, Thiang Thlarau biakinn a si timi pawl khi flesh timi biafang a hman paohpaoh cun Greek biafang dang te hman ve ko sarx timi a hman i cucu a ṭha lo lei khan sualnak he hman chih tiah a hman lengmang mi kha si pumsa duhnak ca khan ca cun kan pum kan pum a ti lengmang mi hi a biapi tuk cu kan pum hrimhrim hi kan kan i pek a hau timi hi ka hin thazaang pek zong kan duh hna. Cucu dakaw Paul nih a timi cu true worship a ti cu, biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu cucu si ti cu, cucu biaknak taktak si a ti. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i peknak kong a kan chim i Pathian nih nan lungthin kha in thleng hna seh ti a biapi taktak mi hi divine imperative an ti. Bible thiam sangmi hna nih be transformed by the renewing of your mind a ti cu. Change your mind ti sawh salo, be transformed by the renewing of your mind. Na khuaruah ning kha i tharchuah seh salo mei, kan khuaruah ning, kan mind he kan thinking vialte, kan khuaruahnak, kan thought life a umnak si ti he mind timi an fian ning si tanai mind ka chimmi kha. Cun na ruahnak he a bon ti lo si ahcun, cu na ruahnak a bon lomi nih cun zei khi dah effect a va tuah, a va hnorsuan ti ahcun na feeling zong effect a tuah cu a hnorsuan. Na ruahnak thil ṭhalo le negative na vei lengmang ahcun mah kha effect a tuah i cu na feeling nih cun zeidah effect a tuah ti ahcun na action effect a tuah cu, na thil tuah ning a ṭha ti lo. Ca cun na khuaruah ning hrimhrim kha i thar chuah seh si lo mei. Cucu i thar chuah seh ti tikah hin divine imperative an ti, tuah fial a si nain khat lei ah zeitu dah si ti ahcun tuah fial ti kan mah nih ti dong salom Pathian nih a tuah dingmi phun in khin Paul nih a ralring tuk mah ka zawn hin. Mah tin tuah khawhmi ti si sawh si lo khin kha Thiang Thlarau rianṭuannak, Pathian dawtnak chungah khan kanmah kha active tein si lo mei kan va i paih i kha nih khan a kan thlen dingmi khi khakha Pathian thil tinak rianṭuannak chung kanmah kha a dih umnak in kan va i paih i Pathian nih kan lungthin a dih umnak in a thlen ding khaka hin Paul nih a kan chimh i a tawinak in kan chim siah cun Pathian zaangfahnak a nganmi ruangah hin na nunnak dihlak in amah kha pe cang tinak ka si. Na feeling, na emotion, na intellect zong, na khuaruahnak mu, na thinking si zongah, na action, na pum hrimhrim kha cucu amah pe dih lo, amah nih dawkaw cucu an sersiam chin lai timi kha cucu Rom dal 12 nak hnun Paul nih a vun chimmi kan hmuh i Rom tu hi kan caan vun tling deng te, minute 5 hrawng caan ka ngei tinak si. Ka zawn hin kan vun fian khawhnak ding ah bawmtu sing hamo te ka ruahmi Rom dal 6 caang 1 in caang 14 tanai kan timi kha le Rom dal 12 caang 1 caang 2 kha kan zoh ṭi si ahcun amru fact mu our position, Khrih ah mithar kan si cangnak kan position kha Khrih he vailam tah ah tahchih kan si cang i a thawh ṭhannak ah kan tho ṭhan ve lai timi kha kan sining, our position, kan position cu si cu mu. Cucaah Pathian sinah i pe tuah timi kha our practice lo mei, tuah a kan fialmi cu si Rom dal 12. Cun sualnak ah thih timi na mihlun cu vailam tah vailam ah khenhchih a si cang timi cu fact a si cu, kan sining a si vai cu cu Paul nih chim ning ah. Cucaah khatlei ah khin zoh u law vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah, zeicah na mihlun kha Khrih he vailam ah tahchih a si cang a ti. Cun Khrih chungah nun amah he nunnak thar in kan nung ṭi lai a ti, cucu fact a si. Cucaah na pum na pum hrimhrim kha a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tiah a kan fial ve cu, cucu kan practice dingmi. Cun zeitin sualnak ah kan thi i Khrih chungah kan nung tiah kan ruah a hau ti cang 11nak ah khan mu, cucu fact a si, kan sining si ca khan kan ruah a hau. Cucaah chunglei in Pathian nih nan lungthin kha in thleng seh a ti. Mah ka zawn be transformed tinak zawn te he kan vun lim lai ma cun chun cu einak lei ah kan vun i din hna lai. Biapi ngaingai mi si ca khan vun langhter ta lo awk ṭha lo. Be transformed a timi cu metamorphosis ti si me he zoh law present passive imperative si. Grammar a cawngmi nih cun nan theih ko lai, present tense timi cu atu kan ti cang. Passive kan timi cu khi active sentence le passive sentence cu me zeitin dah ka vun fianter hnga, nang ka vun fianter le fiang ko lai. Passive si imperative timi cu tuah fial a si. Aa dang tuk salo mei. Go ka ti ahcun passive vai a si ti lo, nih cu kal ti kha si ko. Atu cu be transformed, in thleng hna seh ti cu i thleng u ti lo. Divine imperative si nan zei si hmanh ah zoh ta hmanh u law present tense a timi cu in thleng camcin ko hna seh tinak khi si cu, be constantly being transformed tinak bantuk khi si. Present tense a hman tikah mu Greek nih in thleng hna seh ti khi caan khat te ah a vui khat te phung te vun i thlen ta te lawng kha chim duhnak si lo in Be continuously silo mei silo le being transformed process in thleng camcin ko hna seh tinak khi si. Vikhat thlen ah a za cang ti phun si loin nun chung vialte i tharchuah ṭhan lengmang nak phun, not a one time change but a continuous progressive renewal that lasts our entire lives. Kan nun chung vialte i ṭhen lang i thlen lengmang nak cucu tawkah zultu sinak Khrihfa thlarau mi sinak kan timi cu si ko cu. Discipleship kan timi te hna hi chikhat ca lawng si lo cu nun chung kan tlinh khawh lo dingmi si lo mei. Thlarau mi sinak kan timi zong nun chung kan nun chung vialte cucu ca cun a hmanmi tense hi biapi tuk ti kha ka chim duhnak si. Makha tense kha zoh lo i kan duh paoh in theologize kan tuah sawsawh khan cun zei ing huaha khi sai lo. Mah ca cun hihi thleng lengmang ding kan sinak kha tutan ah hin Paul nih hin a chim chihmi hi vun zoh ka duh. Cun passive voice a si tikah kanmah tein kan i thleng lo timi langhternak a si. We are the recipients of the action. Pathian nih a tuahmi a cotu recipients kan si. Silo mei kanmah tein kan i thleng kho tinak si loin Pathian nih a kan thlen hniahmah timi we are being transformed through the Holy Spirit by the renewing of your mind timi kha mu. Cucu Thiang Thlarau kan chungah kan zum i Thiang Thlarau kan umnak thawng kha chungah khan kan i pek tikah cucu Pathian nih kan thleng thluahmah seh tinak kha kha kanmah kha actively active involvement kha si Pathian rianṭuannak ah. Cun imperative mood timi cu tuah fialmi a si. Pathian nih a vel thawngin a kan thlennak lamthluan ah kanmah le kanmah i ap dingin forhfialnak phunkhat a si. We are responsible to actively and continually place ourselves in the path of God's transforming grace. Makha chim duhnak si divine passive kan timi cu kha Pathian nih a vel thawngin a kan thlen hniahmahnak chungah khan kanmah kha salomai hlipthlau tein lungtho tein kan va i chiah kanmah le kan va i chiah tikah Thiang Thlarau thawngin Pathian nih a kan thlen hniahmah mu cucu one time one moment ca lawng si lo i kan nun chung dihlak i thlen lengmang ding kong kha a si ti kha Paul nih a Greek biafang pawl hi khi a sawhsawh in bia chimmi si lo ma tuak ciammam ten Pathian nih a chimh ningin fim a chimh ningin Thiang Thlarau thawng ka ṭial tiah a ruatmi si. A biafang a hmanmi le zeizong vialte tiang khi nun chung study tuah ding kan ngei ti zong hi ka hin vun langhter ta ka duh i kan caan cu a vun tling bak nain mi hi ka biatlang ka vun kawm ta a hau. Fiannak bawmtu ah tling bak te si minute 5 te zangfah ten ka hin zoh hmanh u law zeidang kha salo kan lungfiannak ka tunai ka chimmi bawmtu sing ha maw tiah ka vun ruahmi kha si. Rom dal ruk cang ruknak ah kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah chih a si cang timi a chim tikah hin zeidah Greek verb a hmanmi cu zeidah si tiah cun aorist tense si. Aorist tense cu kan fian khawhnak in a luan ciami ah a dih cangmi sawsawh kha Mirang a thiammi nih cun simple past tense sawh kha chim duhnak si. Aorist tense timi cu a luan ciami vailam cungah thah a si cang timi a hman cu zoh hmanh atu makhi vailam ah thah crucify timi sunes tru vaya trote khi ka zawn Rom dal 12 cang hnihnak i khi zoh u law lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh timi metamorphosis te cu in thleng hna seh tiah Lai Baibal thiang nih a ti. Zei tense dah a hman kan ti si ahcun present tense a si cu. Present ongoing continuous a cang cuahmah rihmi caan a hmanmi tense a si. Khika lei cu zoh hmanh law Khrih he vailam cung i thah chih kan sinak aw khika zawn i kan minung hlun cu Khrih he vailam a thah chih sinak khin aorist tense a hman. Cun ka zawn khin zoh u law a tang deuh ah khin a vun hna hnok ngai ti kan PowerPoint cu cun um hnga ka save mi a palh rua. A voice khi zoh law passive voice a si. Was crucified lamai vailam ah thah a si cang timi a luan cia a dih cangmi ka zawn cu zoh law passive a si ve nan be transformed ti in thleng hna seh ti annih cu zeidah si ti ahcun ka khi aw ka zawn khi indicative mood a si. Tuahpiakmi kan simi kan sining chimnak a si si lo mei? Kannih cu vailam ah thah chih kan si cang kan sining chimnak ka lei cu tuah fialnak a si, command a si, be transformed. Cacun nizan i kan chimmi sanctification, justification, sanctification, glorification kan timi bantuk khan amru cu zeidah si ti ahcun definitive sanctification timi limpiak cangmi thiannak, Khrih he kan minung hlun cu thah a si taktak cang i thiannak hrawmh kan si cang timi si lo mei? A finished legal reality si lo mei? Paul nih khan forensic language timi biaceihnak zung biafang hman cang kan vun hman pah ve lengmang bia. Our old self was decisively executed with Christ. Kha kha Khrih he vailam tahnak ah khenh chih kan si cang timi zong kha Paul nih aorist tense in a hmannak kha um ve. Khatlei ah ka zawn i Rom dal 12 i Pathian nih a dih umnak in nan lungthin kha in thleng hna seh timi cu progressive sanctification ti khawh a si. Thiannak lei ah ṭhan thluahmah, thiannak lei ah i thlen hniahmahnak kha si. Khrih lawhnak lei ah ngol loin ṭhan hniahmahnak, a continuous practical process. We are being gradually transformed into his image. Salomai cu Khrih lawhnak lei ah ṭhan chin lengmang nak ka khin kan sining a si cangmi cung hngat in khan hihi Paul nih a kan sawm chih lengmang timi kha ka vun langhter duhnak si. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A ngumi nan um lo e, ka lawm ngai.